Ҫак самантра тӗп хулана Атӑл тӑрӑх Чебоксары карап ҫывхарать. Ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура юханшыв портӗнче кӗтсе илӗҫ. Маларах унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Карап Чулхула облаҫӗнчи Чкаловск хулинчен ҫула тухнӑ. Ӑна унта юсаса ҫӗнетнӗ, сӑрланӑ. Унӑн историйӗ те пуян. Ӑна 1977 ҫулта Шупашкар хула администраципе Калининградри ҫар ушкӑнӗн тинӗс хӳтӗлев дивизийӗпе килӗшӳ тусан Чебоксары ят панӑ. Унччен вӑл Соболь ятпа ҫӳренӗ. Чебоксары чӗрӗк ӗмӗр ҫӗршывӑн хӗвеланӑҫ чиккинче сыхӑ тӑнӑ. Унӑн экипажӗ Балти тинӗсӗпе ҫӳренӗ, 570 ытла карапа тӗрӗсленӗ. Унта 100 ытла ентеш ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. 2016 ҫулта тинӗс техникине канӑва янӑ. Тепӗр ҫулталӑкран Раҫҫей Правительствин йышӑнӑвӗпе ӑна тӗп хулан харпӑрлӑхне куҫарма йышӑннӑ. Ҫак карап Шупашкара килсе ҫитсен ҫар мухтавӗ музейӗ пулса тӑрӗ. Ултӑ залран пӗрне Алексей Крылов карап тӑвакана тата флот генералне халаллама йышӑннӑ. Карапа Чӑваш Ене илсе ҫитерме 24 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кун пек музей йӗркелес опыт Питӗр хулин пур. Аса илтеретӗп, унта «Аврора» крейсер Петроград ҫыранлӑхне илемлетет. Ҫак корабле кӗтсе илме эпир питӗ хавас. Пӗтӗм республики валли, Шупашкар хули валли вӑл питӗ пысӑк паллӑ ят. Эпир хамӑр курсантсемпе виҫӗ эрне хатӗрленетпӗр ҫав корабле кӗтсе илме. Паян кӗтсе илсе пӗтӗм Чӑваш Республикишӗн, Шупашкар халӑхӗшӗн музейный экспонат пулать. Пурне те килсе, пӑхса, ачасене хӑйсен ачисемпе килсе, килсе кӑтартса пирӗн ҫӗршывшӑн, Шупашкаршӑн лайӑх музейный экспонат пултӑр ҫак корабль. Эпир питӗ савӑнатпӑр малашне ҫак музей Шупашкарта пулнишӗн. Пирӗншӗн ку вырӑн лайӑх пулӗ. Килсе ҫӳремешкӗн, канмашкӑн, истори пӗлмешкӗн. Шупашкарта ҫак тӗслӗхе тӗпе хурса Чебоксары карап ҫинче экскурсисемпе куравсем йӗркелесшӗн. Ҫавӑнпа та музей проектне тума Питӗрти фирмӑна шанса панӑ пӗтӗмӗшле хакӗ 7 миллион тенкӗ. Пулас музея Шупашкарти арҫынсен Ҫветтуй Троица мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫтарасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов.